Un jornu lu Signuri, chi aveva già creatu lu suli e la luna, la terra e lu mari, si firmò a pinsari a comu falli cchiù beddi addivintari. Mentri pinsava, taliannu 'n celu, na uccia d'acqua ca di lu mari avia evaporatu si ì a ncucciari cu raggiu di luci di lu suli mannatu. Sta uccia nica nica sparda lu raggiu di lu suli imponenti e lu fa addivintari un granni arcu cu sei filamenti. Ogni filamentu avia un culuri diversu e lu Signuri capìu comu fari cchiù bellu l'universu. Cu li culura di sti filamenti vogghiu tinciri tuttu lu criatu e puru li sentimenti. Isa li vrazza versu lu celu e li pugna java grapennu e di li so manu, comu pi magia, fiumi di farfalli javanu niscennu. Farfalli e farfallicchi, pigghiati tutti li culura e accuminciati a tinciri tutta la natura. Pigghiati lu blu e tinciti lu celu e lu mari e la serenità ca la tristezza fa passari. Pigghiati lu russu e tinciti ciuri e frutti e lu sangu e lu cori e l'amuri versu tutti. Pigghiati lu virdi e datilu a li pianti in abbunnanza e lu facemu lu culuri di l'equilibriu e di la spiranza. Pigghiati lu giallu e ci tinciti lu suli e li lumia, l'ottimismu, la saggezza e l'allegria. Pigghiati l'aranciuni e ci tinciti li nostri aranci, lu curaggiu e lu caluri pi quannu chianci. Pigghiati lu viola e tutti nsemmula furmati na bannera chi havi a rappresentari la paci pi l'umanità intera.